Mukuru w'eishomero rya Kamwengye Primary School eryatunga tanka y'amaizi naagira ngu eibura ry'amaizi ritwire ricumbagiize okushoma kw'abeegi. In my life is having good health. Having good health. And before we leave here, those who have not received the deworming tablet, I will deworm everybody here who have not received. Tanka egi nituza kugiinsitoringa aha kyombeko kimwe nangwa tubaire twineyo nka twa tanka tubiri nituza kugisitoringa aha kyombeko kimwe kituyambe kugira ngu enshohoza ei tubaire turashohoza aha maizi itwe expense twaba tutungire enjura yaaba egwire twamara kugatapinga then abaana bagakozese. Aba nibagira ngu obwahati bagyendereire kureeba ngu buri mwegi yaatunga amaizi marungi. Nka banka nitukwataho kureeba ngu amashomero ninga abaana b'omu mashomero baafuna amaizi marungi. Omu gandi makuru, ekitongore ky'amaizi ekya National Water and Sewerage Corporation kyombekiire aba Kagera Kakamba eishomero erimazireho miriyoni 300 bwanyima y'okutandika kukora amaizi agarikumanywa nka Kagera Water Works. Ekitongore kya Sogea Satom kikatwara omwanya ogwabaire nigushomerwamu abaana b'ekicweka eki batyo nikwo kutandika kugyenda engyendo za hare n'abamwe okwambuka Tanzania okuza kushomerayo. Kutwombekyera ekindi bakozese puraani niyo emwe. Mwakyetegyereza? Engaro zaitu ez'ekizimbe kyaitu twazakiira. Ninshaba muteere engaro z'amaani munonga. Kuba Kakamba nka sub county bakatuhereza eitaka kwonka eitaka eryo twashanga harimu structures za Kagera community school kandi twashangamu na n'akatare twashangamu na n'omuruka bakukiikiraho enkiiko zaabo. Mbwenu MOU ei twasayiningire na n'egomborora ekaba negira ngu aba ab'eishomero barugeho, ab'akatare barugeho n'ebitehurizi birugeho. Kwonka baagira ngu egomborora eraafayo erondere ab'eishomero eryo ahi bariza. Eishomero ryaitu eri niriza kuba niryegyesa abeegi ab'ekicweka eki kandi n'abeegi abarikuruga omu ihanga eritwehinguririize erya Tanzania. Kubiika esente zaabo, ashutama agira ngu mobilize. Abu niiza nabo agira ndeebera omu motoka yangye, naabatsigiraho 100,000 mureebe eki eraaba. Omugisha ogu omu eiziina rya gavumenti to commission this beautiful building. Thank you so much for God and my country. Hoona aba nibagira ngu n'obu baraabe baahabwa ebibiina ebi, nabyo tibirikumara. Amakuru aga gaashakwa Anthony Atwine na Ruth Nuwamanya.